الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола хаварижал рахъиялъе ругел асбабаздасан абун ругел дарсал. Нилъеца нилъер дарс щун тун букӀаралдасан ккола гьел хаварижал рахъиялъе ва гьезда релълъарал цогидалги мекъиял фиркъаби рахъиялъе сабаблъун рикӀкӀизе бегьула ичӀабилеб нилъер дарс жинде щун букӀараб исламияб дин, исламалъул церехъабаз жиб политикаялъе хӀалтӀизаби. Исламияб диналдалъун политика гьабиги, исламияб дин политикаялъе хӀалтӀизабиялдаги гьоркьоб нилъеда кӀудияб батӀалъи батула. Ва гьеб батӀалъи щибин абунани, исламияб дин чияс политикаялъе хӀалтӀизаби ккола жиндир хасал масалихӀазе гьеб нухлъун ккве. Жинда лъан гьелда нахъасан жив жиндир мурадалде щулев вукӀи, жинца гьеб динги ккве, нижее цо нухалъ дарсида МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀияс рахӀимагьуллагьас мисалалъе бачараб киниги мисал, гьаб заман бугила гӀадамаз дин ккураб заман, полотенцеялъул мисалалда жодоца жодор черх бацӀцӀулеб, ай жодор масалихӀал пайдаби жиндалъун рацӀцӀулеб жолъун. Велъ нилъеда бихьана исламалъул тарихалда жаниб ккараб гӀемерал рагъал жалго бусурбабазда гьоркьоб, гьединанго чан кьечӀеб загьру цуя-цуязе, чан ритӀичӀел хӀакъикъаталда хвалил бакӀалде тӀад ругез гъоркь ругел гъолхвеялъул мурадалда, гьеб тарих цӀалидал нилъеда тӀухьдузда бакъ гӀадин бихьула. Амма жинца исламияб диналдалъун политика гьаби кинабин абунани, гьеб ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мангьаж жинца хӀалтӀизаби нух. Нилъеда бихьана Маккаялда вугеб махалъ щиб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀалтӀизабураб, исламалъул хӀукумат гӀуцӀизегӀан цебе кин жинца дагӀват гьабураб, жинцаги асхӀабзабазги движение гьабичӀеб жакъа къуялъ гӀадин пришёл, ушёл, пришёл, ушёл, фотографировал, жал рукӀи жодоца гӀетӀ бацӀцӀун, ракъун къечун, Къурайшаз лъураб блокада хӀехьун кӀиго лъагӀелги хадубалъ, жал рукӀи жодоца Аллагьас аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе рещтӀараб рисалат аварагун цадахъ саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун жодоца халкъалъухъе щвезабулелъул. Цинги нилъ балагьизе бегьула, нилъеца щиб гъин баччулеб бугеб, щиб кӀвар кьулеб бугеб, щиб захӀмалъи нилъеца хӀехьулеб бугеб гьелъие гӀоло абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ исламияб дин чияс хӀалтӀизаби гӀаммаб маслахӀа халкъалда гьоркьоб хӀасуллъизе. Хасаб жиндирго маслахӀаялъе хӀалтӀизаби диналъул цӀар гьеб ккола, чи вукӀи жинца дин политикаялъе хӀалтӀизабулев жиндир мурадазе, амма гӀаммал масалихӀал цӀуни, бусурбабазда гьоркьоб улфат вацлъиялде жинца нухал гьари, бусурбабазда гьоркьоб иманияб рахъ цӀикӀкӀизе, дин бичӀчӀиялъул рахъ цӀикӀкӀизе жив хӀалтӀи, жив загьиралда гӀунчӀечӀого, тӀарикъаталъул устарзабаз хъвавухъе, ислам диналдасан загьирги къачӀан, батӀин чӀунтаниги кӀвар гьечӀеб гӀасур абун, гьедин жив вугунани жинца хӀакъикъат тӀалаб гьабун хӀалтӀулев ихласияб нухалда, Аллагь мурадалда, гьеб ккула чияс диналдалъун жинца сияса гьаби, диналъе гьабичӀого, аварагас гӀадин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гӀадин, Маккаялда гьабураб, нилъеца бицухъе, исламалъул хӀукумат гӀуцӀизегӀан, Мадинаялдехун жив рещтӀун хадув, исламалъул хӀукумат гӀуцӀун хадув, исламалъул бетӀер хӀисабалдаги кинаб жинца гӀадамаздехун гьабураб берцинаб бербалагьи, гӀадамаздехун жинца гьаби берцинаб кӀалъай, жиги-жуги иман загӀипалгӀан гӀадамазе жив тамах вукӀи, жиндир тамахлъиялдалъун, гъозе гьабулеб гӀаданлъиялдалъун, жиндир муруат къартӀалдалъун жинца хьуллъун гьел исламалде рачӀиз. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, хулафау рашидуназулги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги мангьаж нух жинца цӀунун. Гьанже гьеб мангьаж нух загӀиплъизе лъугьарабгӀан заманаялъ байбихьана дин хӀалтӀизабизе политикаялъе, палатенцаялъул нухалда жив-живас жинди-жиндир черх бацӀцӀулеб. Нилъеда бихьана ГӀусман асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда сверухъ гьабураб политикаке авалаб тӀуцебесеб фитна умматалда жаниб байбихьиялъе сабаблъун, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху чӀваялдаса хадуб жиб бугониги. Гьелдаса нахъе байбихьана гӀемераб дагӀба-рагӀиги къецги бусурбабазда жаниб ине, бусурбабазда жаниб ине. Гьелдаса хадур рахъана хаварижал. Хадубцинги гьеб къецалда гьуркьуб ХӀасан радияллагьу гӀанху рещтӀана бетӀерлъиялдаса, гӀодове рещтӀана гӀамма маслахӀа жинца цӀунун, уммат цулъиялъул нухалда. Жакъа нилъ гьеб даражаялда ругищ? Суалха. Гьединанго нилъеда бихьана гьеб политикаялъ гьеб заманаялъ букӀараб. Ал-Имаму Заркалияс рехсухъе, ХӀасанул Басариясда цӀеханила дуда авараги вихьичӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца гьал рицулел жал хӀадисал аварагасдасан бициялъул магӀна щибинан. Гъос кьураб жаваб буго, жинда гьеб суал жеги лъицаго цӀехечӀила, амма суал лъикӀаб бугил. Жинца аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бицулебщинаб жо бугила, ГӀали асхӀабасдасан, радияллагьу гӀанхуясдасан рагӀанщинаб жо, амма ХӀажжажиеги, умавиназул гьеб заманаялъ рукӀарал бутӀрузеги ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀанху, данде ккулев гьечӀолъиялъ, жинца гьесул цӀар бахчизе ккараб. Нужеца халабе, кинаб политика букӀине кколеб, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, дурц, вацгӀал, гьесул цӀар рехсезе бегьулареб заманаялда жаниб кинаб политика букӀине кколеб ХӀасанилги ХӀусенилги, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, инсул цӀарх, инсул цӀарх. Нужеца халабе, гьеб даражаялде щвезе кканани, гьеб бакӀалдаги долдаги гьуркьуб кинаб хӀал букӀинеб исламалъул ва гьединго бусурбабаз. Гьелъ абураб гурищ кколеб ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс: «Лайсал балияту фи айямина гӀажаба», балагь жакъа нилъер заманаялъ гӀажаиблъизабизе ккараб жо гьечӀила, «балис саламату фиа агӀжабул гӀажаби». Гьеб заманаялъулъ сагъ-саламат вукӀи вугила гӀажаиблъизабизе ккараб жо инамха. Жакъа нилъер заманаялъ гьеб гӀицӀлъун букӀинищ? 1400 соналъ нахъги рачӀун, кагӀан нилъеца нилъго реццаниги, кагӀан нилъеца нилъ цӀакъаллъун гьаруниги, кагӀан нилъеца нилъ лъикӀал тӀукӀал Аллагь лъалеллъун хӀаниги, нилъер хӀал лъикӀ букӀинищ? ХӀакъикъаталда гӀелмуги лъайги чиясда бичӀчӀун хадуб, нилъеда лъази ккула гьеб букӀулареб. Гьединанго нилъеда бихьана ХӀасание загьрукье ХӀусейни радияллагьу гӀанхуясул бетӀер къутӀи, жиги-жуги ГӀабдуллагь бин Зубайр, гьев ккула Хадижатил вац ГӀабдуллагь бин Зубайр бин ал-ГӀаввам, ГӀаввам абун гьев вуго, ГӀаввам бин Хувейлид, ай Хадижатил вац ккула ГӀаввам. Гьев вац хвараб махалъ, Зубайр Хадижатица вачула жиндихъего хьихьизе, гьев вуго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рукъув, аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Хадижатицаги гӀезавурав чи, ГӀали асхӀабго гӀадин, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин. Гьев Зубайрица ячарай йикӀула Абу-Бакар асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул яс Асма радияллагьу гӀанха, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьижра гьабун улеб къуялъ жинца цинги ХӀира мегӀералде тӀаде чанго нуха жи яхарай гьезие квенги босун, къурайшазул мушрикуназ жи чӀвазеги бегьулей йикӀуниги хӀалалъ. Гьелъул вас ГӀабдуллагь нилъеда бихьана, жиндир заманаялъ цинги букӀараб политикаялъ чӀвазеги чӀван, КагӀбаялда жив варавлъи кверазда магӀалги чӀван. АскӀусаяхъе улей Асмаица абула радияллагьу гӀанхаялъ, васасухъги балагьун, чӀварав магӀида варав, гьанже гӀаги заман щвечӀищила гьав рекӀарасе рещтӀизейин абун. Жив чӀвазегӀан цеве эбелалъухъе вачӀула, эбелила, жив ХӀажжажица чӀвазе вугила, щибдайила гьабилеб абун. Жив хӀинкъун вугила дос жиндир цӀуку бахъизе гурин абун. Эбелалъ гъосда щибила абулеб, хъун хадубила, дир вас, цӀуку щукӀиялъул хӀайваналъе къварилъи букӀуларила, хӀинкъугейин абухъ. Гьел политикабаз хӀакъикъаталда уммат хьезабуна жакъа нилъ ругеб бакӀалдех. Жакъа нилъ ругеб бакӀалде. Жакъа нилъ лъугьине бегьуларо 1400 суналъ хадурги рачӀун, нилъ вализабийин, шайихзабийин, акътӀабалин, автадалин абун, ккулебги шубгьаяб, цинги хӀарамаб, ретӀулебги шубгьаяб, хӀарамаб, махӀцарабщинаб жуялда бакьулъги рукӀун, нилъеца нилъго цӀакъал тӀукӀалин абун хиял гьаби ккула. Цо мискинав, факъирав чияс хиял гьаби, жив цо пуланаб давлаялъул хан вугин абун вукӀулевищ дав? Кидавцин вукӀуларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколел. Умавиюнал, хадуб умавиюназул ахир байбихьана зулмабазде, хӀалаздейне, гъозда тӀаде Аллагьас гӀаббасиюнал тӀамуна, хадур байбихьана гӀаббасиюназги гьаризе зулмаби, бусурбабазда гьуркьуб рикьалаби гьаризе, монголал тӀаде тӀамуна Аллагьас гӀаббасиюназда, гӀаббасиюназул бутӀружал игӀтизалалде гьетӀун гӀемерал гӀалимзабазе зулмаби гьаруна, имам АхӀмад радияллагьу гӀанху цӀалаца вухарав киниги, Аль-БувайтӀи ШафигӀиясул мутагӀалим туснахъалда хварав киниги, гӀемерал зулмаби гьаруна, Абу ХӀанифа имам радияллагьу гӀанху загьрукьун хвезавурав киниги, Аллагьас гъозда тӀадеги магъулал тӀамуна, монголал. ГӀиракъалда вукӀарав гӀаббасиюназул халифа, живго жиндиего гӀун вукӀарав, ахиралда гъоз халичаялъулъги кьурун, чуязги мерхьун хвезеги гьавун, Фурат гӀурулъе реххан. Гьеб буго исламалъул тарихалда лъугьарал жал, жакъаги жалго гьелго сценарияби ине ругел, амма батӀа-батӀияб куцалда, батӀа-батӀиял куцалда. Хадурехун ал-Аюбиюна рачӀана, СалахӀуддини Аюбил умумул, ва гъозда хадур рачӀана мамаликал. Мамаликалги ккула черкесал жал, лагълъуда рукӀарал гӀадамал. Дол жодода цере рукӀарал бутӀрул кеп гӀуркьалде руссун, ихтилат кепалде, жодоцадазухъа султӀа бетӀерлъиги бахъун жал бетӀерлъуде рачӀарал. ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀанхуясул рагӀи жодода лъачӀого, ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс какаран лъугӀидал машгиталаса къватӀире гӀадамал ритӀулаанила нуж хӀалтӀизе рахъайин, жив хӀинкъун вугин нуж хӀалтӀичӀони, гъоркь ругел тӀадеги ккун, тӀад ругел нуж гъоркье ккезе гурин абун. Гьеб ккана исламалъул халифаталъе. ТӀад рукӀарал бусурбаби жал лъугьана Евросоюзалъулги цогидазулги нафакъаялде хӀажаталлъун ва гьез жодое хӀукму къутӀулеллъун, Къуръаналъул аятги нахъе рехун, гьезул хӀукмаби русизе гьез жал тӀамулеб даражаялде ккана. Щиб абун, хӀалтӀичӀого, политика гӀемер хӀан цоцалъ къацандун, Испания абун индулес, бусурбабазул кӀиабилеб халифалъун жиб букӀараб, бусурбаби рикь-рикьун цоцалъ рагъун, ахиралда цинги гьаб къукъаялъ цогидаздасан, испанцаздасан кумек тӀалаб гьабун жодор вацазда тӀад, гьалцуяз французаздасан тӀалаб гьабун гьалцуязда тӀад, ахиралда жал хутӀана кудуса, Испанияги ун эндолес кӀиабилеб бусурбабазул халифатлъун жиб рикӀкӀулеб букӀараб, жинда жанисан гӀемерал гӀалимзабиги рахъарал ва гьенир рукӀарал чӀехӀе-чӀехӀиял масжидалги килисаялде, церковазде сверизаруна, жакъасеб къуялъги гӀемерисел гьел церковаллъун ругел киниги, амма мазгьар, сурат машгиталъул нахъе жиб бугониги Аллагь цӀунун, бусурбабазе гӀибратлъун жиб букӀине. Ва хадурехун рачӀана щалачӀарал, хадурехун рачӀана гӀусманиюнал, авал гӀусманиюназул руцӀцӀараб букӀана, ахир гӀусманиюназул лъугьана зулму-хӀал жинда жаниб бугеллъун, диналдехун жодор кӀвар гьечӀеллъун, ГӀумар Зияуддинги АхӀмад Зияуддин ал-Кумашханавиги ва гьезда релълъарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби ругониги гьеб халифат кквезейилан лъугьун гьезда гьеб кквезе кӀвечӀущейин абунани, гьенир жанир гьарурал зулмабазги фитнабазги гӀамма балагь тӀадеги биччан Аллагьас жал гьаруна Ататуркил цӀубалде ккараллъун. Гьеб ккезегӀан цебе щиб ккараб? БадигӀуззаман абун, турказул бергьарав гӀалимчиясда цебе бицидал, гӀусманиюназул бугеб ахӀвал-хӀал, нижее дарсида МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀияс рахӀимагьуллагьас гьеб бицараб киниги, гьев БадигӀуззаманица абураб рагӀилан бицанес, гӀусманиюнал къинал лъугьун вугила атеизмаялъе, Европаялдасан исламги кӀанцӀилин абун нилъеда бихьана, жакъасеб къуялъ щиб хӀал бугеб турказул, нижехъего вачӀарав туркас абулеб бу турказулила 20 процент гурунани гӀулухъабазул, гӀадамазул диниял гьечӀила хутӀанщинал атеизмаялде арал вугин абун. Динго кколарел ругила, мекъиял нухазда ругел ругила, батӀа-батӀиял шузузатал, ай гӀамал-тӀабигӀат сурукъаб хьвадиялъул ругила, ва гьеб буго ахиралда кӀудияб давла гӀусманиюназул жинда жаниб центр букӀараб, цинги Стамбулги, Стамбул гуребги жиб буссараб бакӀ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Щиб абунха гьеб гьедин ккараб? Ибну Халдунил рагӀи жодода бичӀчӀичӀого, сукъутӀу давла табдау, хӀукумат биххи байбихьулила бииртикабил гьава, чорхол шагьват-лаззатазда нахъ ине лъугьараб заманалъ. Гьанже нилъеца нилъедаго цӀехела. Нилъ диналда нахъищ рилълъугьул руго, диналъул цӀар бугониги, дуниялалъул шагьватазда, лаззатазда нахъищ рилълъугьул руго, дуниялалъул цӀарудаги динияб цӀар хал гьабунги. Нилъеда бихьула хӀакъикъаталда Аллагьасе гьабулеб гӀибадат нилъер кутакаб бихьулареблъи. Ва гьединго Аллагьас тӀад лъураб шаргӀиял хӀудудал цӀуни нилъедасан бихьулареблъи, даран-базар букӀа гьеб, букьараб бицулеб хабар букӀизе те гьеб, къутӀи-тӀубай букӀизе те гьеб, загӀипасда, унтарасда гурхӀи букӀизе те гьеб, нилъеда гьеб жакъа къуялъ бихьуларо. Цинги бихьулебги гьеб букӀула цӀакъ къанагӀатаб жо, цӀакъ къанагӀатаб жо. Гьел къуддиса сирру СагӀид Афандиясул рагӀи ЧӀикӀа машгиталда дов махалъго жинца абураб, 90 проценталъ ихлас тӀагӀун бугила, ихлас тӀагӀулеб жо букӀинищила, амма 90 проценталъ ихлас тӀагӀун бугила гӀадамазул гьабулеб яшав-пишаялъулъ, гьелдаго релълъун динияб хӀалтӀиги бугин абун. Гьелдаго релълъун динияб хӀалтӀиги бугила, гьеб нижер рагӀи гуро, гьеб буго хӀакъикъаталда гьесул рагӀи. Гьелъ нилъ рукӀинеке, нилъеца цохӀо загьирги къачӀанай гьабичӀого, хӀакъикъаталде нилъ балагьулездасан, хӀакъикъат нилъеца тӀалаб гьабулездасан. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо.